Dai ni na ga baw gaw, Yehowa e, anhte hpe nang hpang de grin shangun mi. English hku gaw, "Restore us to yourself that we may return," ndai hpe tsun nga. Yehowa e, anhte hpe nang hpang de grin shangun mi. Yehowa Karai Kasang e n kayin shangun yang, anhte shi kaw du lu na lam n hku ai, ngu lachyum pru ai hku re. Dai majaw, ndai ga hpe e, kayin shangun mi ngu ai, kayin ai ngu ai ga hpe yu yang gaw, English ga hku gaw, repent ngu na tsun ai, myit malai lu ai ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte shinggyim masha yawng hte gaw, myit malai lu ra ai da, Chyum laika gaw anhte hpe ndai hku sharin ya ai. Rai yang, myit malai lu ra gaw, hpa rai nna ngai myit malai lu ra na rai? Anhte myit chye ga ai i? Ngai gaw kanu kawa a ga hpe man madat ai. Ngai tsa mung n chye lu ai, kani mung n lu ai, hpa baw ta, tsi ma n kajam ai, nta masha ni hpe mung bau ai, dai rai na, nawku jawng mung galoi rai timung sa ai, manaw manang ni kaw na ngai hpa mung i hkang n kap ai, yawng hpe karum ai sha rai, taw sara ngai gara hku rai nna myit malai lu ra na rai, gara hku htai na rai. Ya ndai zawn re ai lam ni byin chye ai, myit grai su dum ai ni i nga chye. Dai majaw myit su dum ai nan gaw rai tum ai ga rai nga. Rai yang, ndai kaw na nan myit malai lu ra hka re. Rai yang, anhte nawku hpung kaw e, lai wa sai ten hta e, hpung masha langai mi gaw, ga san san ga, ya mungkan ntsa kaw e, ya ndai ten hta e born again nga gai kazik ai, sara ngai born again gara hku byin ra na rai, sa san ga le, mying n tsun ai sha re i. Rai jang e, aw, hpa majaw rai ta nga yang, ndai lam gaw shinggyim masha gaw kadai mung n hkum tsup ai, ngu ai lam hpe, Chyum laika kaw na anhte sharin la ra hku nga. Madu Yesu Hkristu gaw Nikodi hpe tsun ai le, nang lahkawng lang n shangai yang, gara hku nna sumsing mungdan n mu lu ai, hka hte wenyi e n shangai yang, sumsing lamu mungdan n shang lu ai, ngu nna ndai tsun ai ga gaw, myit malai lu nna, Yesu Hkristu hpe e up hkang shangun ai asak hkrung lam re. Dai majaw gaw, dai ni, ndai Yehowa e, anhte hpe nang hpang de grin shangun mi, ngu ai ndai Yeremia wa e sharung shayawt ai kyu hpyi ga kaw na ndai rai nga ai. Dai majaw, ndai gaw yawng hte hpe e gumhpawn rai na, yawng hte gaw myit malai lu ra ai, ngu ai lachyum hpe Karai Kasang kaw hpyi nem ai lam re. Rai jang, Karai Kasang kaw hpyi nem ai lam hta e, anhte dai ni gaw aten kadun mi na laman hta e anhte jawm myit yu ga. Shinggyim masha gaw Karai Kasang hpan ai shaloi, ga yun la nna, shi a hkrang shachyaw ai. Dai kaw Karai Kasang gaw nsoi nsa ngu ai wenyi kawut bang ya dat ai shaloi, shinggyim masha gaw hkrung nga ai hte myit masin rawng ai masha tai wa sai, ngu ai re. Shaloi ndai gaw hpa baw kawut bang a ta nga shaloi, nsoi nsa kawut bang ai nga shaloi, ndai ntsa lam, makam masham n lu ai ni hku na gaw, hpa baw wa kawut bang ai kun, nbung wa kawut bang kun, hka wa kawut bang kun, amyu myu e myit chye ai rai timung, kadun ai hku tsun yang gaw, wenyi kawut bang ya dat ai a marang hta shinggyim masha gaw hkrung wa ai, hkrung wa jang she, chye myit chye mang ai myit masin rawng ai masha byin tai wa ai da. Shawng e hpan da ai shaloi Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe asan apan hta hpan ai. Rai timung, gumlau nat a ga madat kau ai, shawng na masha Adam a majaw shinggyim masha yawng gaw yubak hta hkrat sum mat wa sai. Dai majaw yawng gaw yubak lu ai. Nang mi n galaw shut timung, galaw shut timung, original sin ngu ai hkringhtawng dagraw ai yubak gaw nang kaw, ngai kaw, yawng kaw rawng ai re majaw gaw, yawng gaw Karai Kasang hpang de kayin wa ra ai. Dai majaw kayin wa ra na matu ra sharawng awng ai Karai Kasang re ngu. Ya kayin wa na matu ra sharawng awng ai Karai Kasang re lam, gara hku chye lu na ta nga shaloi e, anhte Mahte daw kaba 3 kaji 1 kaw na e 2 kaw yu dat yang, hpa baw tsun ai ta nga yang, dai ladaw a laman e baptisma sara Yawhan paw pru nna, sumsing lamu a mungdan du magang ra ai majaw, myit malai lu mu, nga nna Yuda nam mali hkan e tara hkaw nga ai. Madu Yesu Hkristu du yu wa sa na re, du sa wa na re, ngu ai lam hte seng nna, ndau wa rai nga ai. Hkalup sara Yawhan gaw, myit malai lu mu, sumsing lamu mungdan du wa magang ra ai, Yesu Hkristu du wa magang ra ai ngu nga, nambat langai myit malai lu na lam tsun ai. Ndai myit malai lu na lam hpe e, hpa majaw tsun a ta ngu hpe, Karai Kasang sharawng awng ai majaw, shawng nnan forerunner ngu ai ndau wa hpe i, hkalup sara Yawhan hpe ndai tsun shagun ai re. Myit malai n lu yang, Karai Kasang a man kaw gara hku na mung n chyoi pra, gara hku na mung n san seng ai ngu lachyum hpe tsun nga ai. Dai hte maren Madu Yesu Hkristu shi nan gara hku, dinghta mungkan ga de du yu wa ai shaloi mung, hpa baw tsun a ta nga ai shi gaw, shi tara hkaw hpang ai shaloi, myit malai lu mu, sumsing lamu mungdan i du ra ai ngu na tsun nga ai. Dai majaw, hpa majaw, ngai hpe kamsham mu, Karai Kasang hpe kamsham mu, ngu nna hpa majaw n tsun ai. Hpa majaw, myit malai shawng lu shangun mayu rai. Myit malai n lu jang gaw, hpa baw hte bung a ta nga, Karai Kasang a man kaw matsat shabat re ai. Matsat shabat re ngu gaw, tinang shinggyim myit ai hku nga yang gaw, ntsa lam hku rai na myit dat yang gaw, mu mada ai matsat shabat re nga ai hpe gaw, namdung hkan na ni hpa gaw i matsat shabat re, dai hpe anhte matsat shabat ngu chye tsun ai. Rai timung, myi hte n mu lu ai, anhte gaw kaja hte sha bang ai e, ngu na i, dai hku rai na myit la chye lai. Anhte asak kaba wa sai nga jang, ma kaji prat kaw na e sharin achyin wa shaloi, n kaja hpe gaw kabai kau, kaja hpe gaw mahkawng da i rai. Dai hku mahkawng ai rai timung, hpa baw rai ta, shinggyim myit hku rai na yu dat ai shaloi gaw, ngai gaw kaja hpe sha mahkawng ai ngu na bang timung, anhte na myit masin gaw, hpa mung, tinang a bawnu hte hkrai myit ai lam gaw shut chye re majaw, Karai Kasang a man kaw n kaja ai, n chyoi n pra rai timung, dai hpe i, tinang gaw kaja shadu nna e, mahkawng bang, mahkawng bang rai jang, tinang a myit masin gaw matsat shabat re ai i, namdum hte bung taw lai. Ya dai hpe tsun yang gaw, Jinghpaw ga gaw shanut shanaw ngu na tsun ai. Myen hku gaw matsing ke du nga ma i ngu tsun ai, matsing nga gaw chye sai gaw i. Rai jang, dai zawn byin taw da. Shaloi dai zawn re ai anhte a salum gaw hka wan dai hku i, kaw e rawng taw n ga, dai kaw e, hpa baw rai ta nga, Karai Kasang gaw chyoi pra san seng ai re majaw gaw, chyoi pra san seng ai, chyeju hpring tsup ai nang hpe chyeju jaw mayu ai rai sai nga jang, nang hpe, kai, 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 chyeju hkam la mu, nanhte i, gara kaw hkam la na ta nga, nang myit masin kaw hkam la mu, ngu shaloi, anhte a kata kaw e, anhte myit masin kata kaw, hpa baw rawng taw sai rai. Kaja ai sha bang ai ngu shadu rai timung, hpa baw rai ta nga, n kaja mung, Karai Kasang a man kaw matsat shabat rai taw rai jang e, dai kaw e, tinang a Karai Kasang kaw na san seng chyoi pra ai chyeju hte hpring ai dai chyeju hkam la ga nga shaloi, dai ru jaw, ru bang dat ai shaloi, Mi gaw asan sha rai Karai Kasang chyeju yu wa ai, lui yu wa rai timung, hpa baw rai wa ta? Kata kaw e matsat shabat rawng taw rai jang, Karai Kasang kaw na chyeju ru bang dat jang, matsat shabat re i byin mat na rai. Byin mat na re majaw, dai hpe shawng yawng jasan kau mu nga. Anhte matsat shabat re yawng galoi mung bang hkrai bang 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 rai jang gaw, nau na jang, na wa jang gaw, hpa baw byin wa ta nga yang, di kap kap mat ai zawn dai, byin wa. Di kap kap wa zawn rai nna, matsat shabat ai di kap nau kap jang, hpa baw na byin wa ta nga, nlung zawn byin wa ai. Dai majaw, Chyum laika kaw tsun ai gaw, nanhte a nlung salum hpe shaw kau nna, ashen salum i, chyoi pra wenyi a ashen salum galai bang ya na ngu tsun nga ai. Dai majaw, ashen salum galai bang yang, gara hku rai mai mai galai bang ya na ngu, nang ngai n lu galaw a, dai majaw, ndai matsat shabat re hpe gaw jasan kau ra ai. Ndai jasan kau ai shaloi, anhte gara hku hte mai jasan a ta nga yang gaw, anhte shinggyim masha hku galaw ra ai lam re ngu shadu ai. Rai timung, anhte ndai lam hpe e anhte myit malai lu ai ngu ai hte sha, anhte ndai hpe mai jasan ai. Shaloi myit masin kaw e anhte kalang nang gaw gara hku myit chye ta nga, Karai Kasang e, chyoi pra wenyi e, ngai hpe e, ndai lam woi ya re, woi dawdan ya re, ngu nna zawn e i, woi awn ya re, ngu nna kyu hpyi re shaloi, nang ngai shinggyim masha kadai hpe mung chyoi pra wenyi gaw n dawdan ya ai. Myit malai lu ai ngu ai gaw, hpa baw rai ta nga shaloi, shi gaw dawdan ai lam re. Karai Kasang gaw nang hpe ndai hku dawdan hkra rai na, lam woi ya gaw re. Rai timung, dawdan na gaw na a lit re, nye a lit re. Nang nan n dawdan yang, gara hku nna mung, Karai Kasang gaw nang hpe sa dawdan ya na n re. Chyoi pra wenyi nang hpe dawdan ya na n re. Dai majaw gaw, dai ni gaw, anhte mungga hku nna yu dat ai shaloi, ndai hkum shinggyim masha ngu gaw hkumhkrang nga ai, myit masin nga, wenyi nga, ndai myu masum pawng tawn da ai kaw e, grau na gaw myit masin hpe yu dat ai shaloi, daw masum myit masin ngu kata kaw i, daw masum nga taw ai. Ndai myit masin kaw gaw, nambat langai gaw will ngu tsun ai. Dai gaw hpa baw rai ta nga, sharawng awng ai lam i re. Rai na langai, lahkawng ngu na gaw intellect ngu tsun ai, intellectual ngu i, mana, ndai machye machyang de i, bawnu machye machyang dai nga ai. Dai gaw hpa baw chye ta, ngai chye ai, ngai chye ai i, chye rai nga ai. Rai na she, hpa baw rai ta nga, masum kaw gaw emotion ngu tsun ai. Emotion ngu gaw, hpa baw ta Jinghpaw hku gaw, English hku gaw feeling rai nga ai. Feeling byin ai. Rai jang gaw, feeling nga ai i, rai de gaw, emotion gaw grai ahkyak ai re, ngu na, grai, ngai gaw grai ahkyak sai law i. Dai majaw, ngai grai hkam sha ai, ngu na masha gaw hkam sha ai kaw she, nye myit masin pyaw hkra ngu na ngai, ndai nye myit masin hpe e shapyaw la re, ngai grai hkam sha ai, Karai Kasang hpe kamsham mung grai hkam sha ngu nna sa galaw na, ngai ya ngai ndai lam hpe e mu ai shaloi, grai, ya ndai healing ministry ni hpa ni galaw i, shara ra hkan e nga hkawm malai, nanhte mu yu na re. Taw, mungkan kaw e dai zawn rai na galaw ni nga ai. Shaloi she, nang Japan hkan e mung, America hkan na ni grai law law du, Benny Hinn ta, kadai dai ta, hpa ni i, hkra shan chyang shan hpraw yawng hte hkan galaw ma ai. Rai yang gaw, dai kaw tara hkaw poi kaw sa, healing ministry sa galaw, rai na, dai kaw e sa, shawng de sa mat wa, rai na she, hpa baw da, auto call e, galaw na, shawng de sa na she, hpa baw da, shamai ai nga i, lata ni sharawt ai na, kyu hpyi ya shaloi, yawng hte sa kadang la, sa kadawng la, rai na she, hpa baw da, bai wa sai, a, ngai Karai Kasang de hkrum sai, ngu nna, i byin ai dai. Grai mu ai. Rai timung, gade lang sa kadang la, kadawng la sai rai timung, galau la sai rai timung, hpa baw rai ta nga yang, shata kru ram re shaloi kalang mi bai, dai mungga sha tsun nna, bai sa galau la, bai nhtang wa, hpa shai mung n nga, lachyum kaw dawdan ai lam ngu, real repentance ngu ai, myit malai n nga ai. Shaloi gaw, Gade lang sa kadawng la rai timung, bai nhtang wa shaloi mi na raw, hpa mung n shai. Dai gaw pyi, ndai gaw feeling ngu ai i, emotion hpe madung dat ai re. Emotion gaw grai rai na zawn rai na, ahkyak ai zawn shadu ai. Rai timung, shi gaw dawdan ai bungli n galaw ai. Dai jang e, gara daw galaw ta nga, will ngu ai ndai myit masin i nga ai. Ndai gaw sharawng awng ai lam ngu re, dai gaw Karai Kasang a Wenyi hte matut ai. Shaloi gaw Karai Kasang sharawng awng ai gaw hpa baw re ngu lam hpe shi chye na, shi gaw dawdan ai. Dai majaw decision gaw kadai re, kadai galaw ta nga, ndai mi tsun ai will ngu ai i, will power nga e, will ngu tsun ai i, ndai ni, ndai mahtang dawdan ai. Dai majaw chye ngu mung, intellect ngu shi ahkyak ai, rai timung chye la sha rai. Knowledge le ဗဟုသုတ grai law ai, rai timung dai hte hpungdim n byin ai. Mahkra kaw e hkum tsup ai gaw Karai Kasang kaw na re. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi e shi nan woi galaw taw nga hpe anhte myit dum ra. Dai majaw, dai ni gaw anhte Hkristan tai ngu na, chyi woi chyi wa prat kaw na, nang ngai Hkristan tai i, nawku jawng mung galoi mung sa ai, rai na she, Chyum laika mung hti ai, Chyum laika gade hti ai rai timung, mungga n lu la ni nga ai, nga rai, nga ai. Mungga gade sa madat timung, nawku jawng gade lung timung, mungga n lu la nga. Hpa majaw rai ta, myit malai, mi tsun ai, mi na ta naw re ai hpe mahtang bang tawn da na, dawdan ai lam n nga ai. Myit malai lu ngu gaw dawdan ai re ai. Shi gaw gara hku ta, turning from sin and turning unto the Lord God ngu ndai repentance ngu dai rai nga. Dai majaw Karai Kasang ngai gaw dawdan sai, bai nhtang wa sai, Karai Kasang hpang de du hkra wa na, Kawa hpang de wa na, ngu lachyum, ndai hpe ga shadawn tsun ga nga yang, ndai kaw e, hpa baw tsun ai ta nga, Chyum laika kaw Madu Yesu Hkristu gaw parable ngu tsun ai, ga shadawn hku rai na shi gaw tsun ai, mat mat ai lam hpe ya nang kaw lami hti yu ga le. Chyum laika kaw rawng ai n rai, rau jawm hti yu ga, Luka daw kaba 15 kaji 18 kaw na 19, 22 kaw na e, 24, dai rai na e, ndai hte shawng naw hti yu ga. Gai, ngai rawt nna, nye Wa kaw wa nhtawm, Wa e, sumsing lamu a man e mung, na a man e mung, ngai shut ni ai, ya kaw nna, na nsha ngu na ngai n ging n dan nngai. Na a shabrai sha ai masha langai mi zawn, ngai hpe tawn da e law, ngu na we ai, nga ai. Yu, ndai hte gaw shi, ndai gaw the real repentance ngu re. Dai majaw shi gaw, mat mat ai ngu gaw, shadang sha i lu ai, dai wa gaw hpa baw rai ta nga ai, shi kasha i kaji wa gaw, gai, hpa baw ta, kawa na, kawa kaw na lu la ging ai, sali wunli Jordan myi ngu na hpyi la nna pru mat wa rai jang, htaw kaw e wa jam jau sai, lu ai sutgan mung yawng shama kau, jahtum ai gaw hpa baw wa galaw da aw, wa rem brang galaw nga ya, anhte Chyum laika gaw wa rem brang nga i, gaw n tsun da rai timung, mat mat ai, shadang sha ngu tsun ai rai timung, wa shat sa sha re nga majaw, wa sa rem ai. Rai jang gaw, wa rem taw nga re shaloi gaw, wa shat gaw mu ai hpe i jaw sha rai. Grai ahkyak ai hpa n jaw gaw, kalang lang chyawm gaw grai ahkyak ai zawn na, anhte myu wunpawng sha ni gaw, Jinghpaw ga gaw hpa baw ta nga na, wa hkum si nga na ga e, hpa baw rai, hpa mahkyim nga la i. Ndai hpe buga de gaw wa hpe sha atsat jaw gaw, dai majaw she, wa hkum si nga ra nga. Kahkum hpe la, dagu tsun chye. Rai timung, dai zawn re mung, rai yang rai na, rai timung, wa hpe jaw ai gaw, anyan za le i, grau n kaja ai baw hpe she jaw ai rai nga gaw, Noa kawsi mat hpa mung n lu, gumhpraw mung n lu, mana maka kawa hpe e hpa baw rai ta, gumlang nna e pru mat wa sai re nga jang gaw, chyeju n hkan sa gaw, htaw kaw wa du jang gaw, gara hku rai ta, hpa galaw timung n byin, hpa baw gara hku shakut timung n byin, gara bungli sa tam timung kaja n lu, bungli gaw lu sa, magam baw galaw, gumhpraw gaw bai n lu, akying galaw, sahte ni ai she gumhpraw bai masu sha kau, Korea kaw ma dai gaw grai byin ai, grai byin ma ai. Dai zawn re ni nga rai jang gaw, Shi gaw jahtum ai gaw, galaw gaw galaw sa, rai timung, sha mung n lu sha, rai jang she myit malai lu sai, e, nye wa nta kaw na shangun ma ni i, mayam ni pyi gaw, ya ngai sha ra ai i, hpa n lu sha jang she, wa shat hpe she, wa shat shatu tawn da ai kaw pyaw, nau kaw si na, dai kaw na she manaw sha da ga, n mau i? Shaloi gaw shi myit malai lu sai. E, Karai Kasang e, ya shi gaw myit malai lu na, shi kadai hpe shut ai rai? Karai Kasang hpe mung shut sai, nye wa hpe mung shut sai, wa nang hpe mung shut sai. Shaloi Karai Kasang yaw kawa a ga madat na she pru mat wa gaw, Karai Kasang hpe gara hku shut ai rai? Shut sai gaw, gara hku shut ai rai? Chyum laika kaw, ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe, dai Madu hta madat mara nga mu, dai gaw ging dan ai lam re, ngu na tsun ai re majaw gaw, ndai ga gaw kanu kawa tsun ai ga n re, Karai Kasang kaw na tsun dat ai ga re majaw, dai ga hpe madat sai re majaw gaw, kanu yan kawa hpe mung shut sai, rai na she, Karai Kasang hpe mung shut sai, dai majaw ngai rawt nna, nye wa hpang de ngai bai wa na, ngu nna myit nna dawdan ai gaw, ndai gaw decision rai nngai. Myit malai lu sai, ngu hpe dawdan ai re. Ndai dawdan ai hpe myit malai kaja ngu re. Ya dai ni anhte Hkristan gaw tai ai, myit malai gaw n lu ai, n dawdan ai. Myit malai lu sai ngu na gade hkrap hkra rai na, myit pru pru hkra rai na, sakse hkam timung, dawdan ai e. Dawdan ai lam n nga re majaw gaw, galoi rai timung, gade ning, ma kaw na, prat u-gut gu wa hkra rai timung, Yesu hpe nye a hkye la Madu, Karai Kasang a kasha re, nye a asak Madu re ngu na e, nye myit masin kaw na nan ngai hkap la kamsham dawdan sai ngu ai myit masin, dawdan ai rawng ra ai. Ndai dawdan ai decision re, emotion n re nngai. Karai Kasang kaw e wa ai gaw decision re nngai. Kamsham sai ngu mung decision. Ya ndai anhte gaw feeling kaw sha i, ngai myit e, ngai ndai hku hkam sha ai, tinang hkam sha kaw sha i, madung dat na kai, kani lu yang mung grai pyaw gaw, ne i, kai kai feeling kaja gaw, tsi lu yang ma feeling kaja gaw, shum galaw dam, dai hpa gaw, n kaja ai ngu matsat shabat re hpe kabai kau u. Dai hpe Karai Kasang kabai kau sai, ngai dai ni kaw na ndai hpe kabai sai. Karai Kasang hpang de she wa sa na ngu ai dawdan ai ndai gaw, na a jet ai myit malai lu lam re, nye a jet ai myit malai lu lam re. Ndai lam hpe, dai ni anhte Hkristan tai taw nga ni law law nga ai. Nawku jawng pungman sa nu nga, rai timung Yesu hpe n lu la ni nga, Yesu hte n hkrum ai ni nga, Chyoi pra Wenyi hte e n hkrum ai nga, Chyoi pra Wenyi anhte Yesu hpe hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang kasha re ngu na, yin la hkap la kamsham ai, ya dai hpawt na mahkawn, woi mahkawn ai lai, grai pyaw hkra rai mahkawn ai, grai htup hkra rai na compose galaw tawn da ai, gade ram re da aw. Mana maka re, gara zawn re, hkrum ai re timung, sumsing mungdan gade ram i pyaw ai, shi a destination nga ai le, Karai Kasang a chyeju gade kaba nga ngu hpe, dai hpe myit yu mara. Ya laban ya hkan e anhte magam bungli galaw na ngu ai shaloi, lai wa sai ten da anhte hpungtau ngai mi, anhte nawku hpung kaw tsun ga ai. Dai rai na, myit malai wa ni mung nga ai. Ngai hkau e, ngai laban ya shani n lu hkring ai law, nga. E, hkau nang laban ya shani hkring mayu ai myit masin gaw rawng a ni? Ngu tsun na da na. Dai wa she mungga pai tai wa yu, hpa jaw rai ta? Wa myit yu sai gaw, ha? Ngai kaja nan laban ya shani hkring sa mayu na, Karai Kasang hpe nawku mayu myit gaw rawng a ni? N rawng ai sha n-gup sha tsun ai hte gaw, n mai gaw, dinghta mungkan ga gaw n kamsham ai ni pyi laban ya hkring ai bungli lu ma n rai. Dai ni hpe, dai myit ni pyi mai lu yang, anhte kamsham ai Karai Kasang hpe kam ai ni gaw, hkrung ai Karai Kasang hpe kam ai ni laban ya shani hkring na ahkang n lu lang gaw, mai byin ai. Tinang n dawdan ai. Karai Kasang kaw, ngai, Karai Kasang e ngai laban ya shani magam bungli galaw hpe ngai n galaw na re. Karai Kasang ngai hpe e grau kaja bungli nang lu jaw ngu ngai kam ai, Ngai dawdan sai gaw, myit masin ndai hpe shawng dawdan ra. Dinghta mungkan ga kaw nna, lu pyaw sha pyaw ai i, dai rai na e, pyaw daw kadaw ai lai, grai pyaw gaw, pyaw pyaw i, nga, rai timung, Karai Kasang ndai gaw Karai Kasang ra baw re, n ra baw, n ra baw hpe ngai n galaw na, ngu hpe kalang ta i, dawdan na sa wa shaloi, na a aprat, nye aprat hta e Karai Kasang gaw chyeju hte jahpring nna, lu na sha na mung hkum tsang u da, n rai i? Madu Yesu Hkristu gaw dai hku tsun ai, masha law law gaw tsang taw nga gaw, dai ni hpa sha na, hpawt de hpa sha na, n rai i? Ngai asak galu na, n galu na, dai myit grai myit ai le, nau myit ai da, rai timung Yesu gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, nanhte dai hku rai na, myit ai majaw, nanhte a asak hpe ladawng mi i, lu jat la lu ai i da. Hpa majaw rai ta nga yang, u tsa hpe pyi gaw i, shanhte yi mung n galaw ai, hkauna mung n galaw ai, mam dum mung n galaw da ai, mahkawng ma mahkawng da, rai timung, shani shana shanhte i sha rai, shin sha na pyaw pyaw, naw mahkawn hkawn taw nga. Dai zawn re re majaw gaw, nanhte gaw dai hta grau hpu ring dik htum re majaw gaw, hpa hkum tsang, dai majaw Karai Kasang hpe kam jang, hkrak sha, ngai gaw kam sai, Karai Kasang hpe kam sai ngu ai dawdan ai lam, myit masin kaw nan rawng ra. Gumlau nat hpe ngai n kam ai, dawdan dawdan ra, tinang myit masin hpe dawdan ra le. Chyoi pra Wenyi gaw nang hpe dawdan na matu n-gun gaw jaw na, lam madun na, rai nme, gade dawdan ai lam madun timung, rai wa sai nga jang ai, le lau rai na pai rai mat mat re i, n dawdan ai lai. Dai majaw htawra zawn zawn, lera zawn zawn rai nna e, wam wam dam dam nga ai asak hkrung lam law law re, Hkristan gaw nga, rai timung, kaja nan kri dung ai i, Karai Kasang hpe kamsham ai kaw e, ngang ngang kang kang tsap ai de sa wa ra ai, ngu hpe Chyum laika hku anhte shin la re. Dai majaw ndai gaw, na a matu, nye a matu, dai ni mung ahkyak ai, hpawt ni mung ahkyak ai, htani htana anhte gaw sumsing mungdan hkrun lam hkawm sa ni re majaw, emotion hpe anhte madung n mai dat ai. Hpa baw rai ta nga ai, intellectual hpe mung ahkyak n mai, dai hpe madung n mai dat ai. Karai Kasang a sharawng awng ai will i Karai Kasang gaw, shi gaw decision galaw lam re. Dai gaw hpa majaw Karai Kasang a Wenyi hte shi matut ai re majaw gaw, ndai lam hku rai na, woi awn sa wa ai. Dai gaw anhte jet ai, Karai Kasang shi nan, nang dai hku rai na, myit dawdan sai nga jang, hpa baw rai ta, Karai Kasang gaw, gara hku rai wa ta nga yang, tinang ra ai kaw e rai sai nga jang, shi yu na kabu taw nga sai gaw, kanu kawa ni pyi gaw, ma ni lam dam mat wa rai jang ai, bai nhtang wa shaloi gara hku rai ta, grai hkap kabu ai ta, nhtang wa sai nga jang gaw, yu taw nga, nye kasha galoi mi bai nhtang wa na hku na yu taw rai, yu taw ai, kyu hpyi ya taw, shaloi, bai nhtang wa shaloi kawa gara hku galaw ta, rau chyawm hti u ga. Shi manga, kawa chyawm gaw shi a mayam ni hpe reng hkyung ai hpun palawng, shi hpe jahpun ya maru, shi a lata hta lachyawp chyawp ya maru, lagaw hta hkyep din din ya maru, kawn tawn ai dumsu kasha mung la sa mu, shing rai, anhte kabu gara ai hte lusha nga ga, hpa majaw nga yang, ndai nye kasha gaw si mat sai, ya bai hkrung sali ai, mat mat sai, ya bai mu la se ai, nga ai, gade ram kabu rai. Yaw, bu hpun palawng, reng dik htum ai bu hpun palawng, hkawhkam bu hpun palawng n ga i, Karai Kasang a bu hpun, mana maka chyoi pra ai, yaw, shachyoi shapra la, rai na ya hpa baw, authority i, lachyawp chyawp ai, moi na ni gaw lachyawp ngu gaw, hkawhkam ni chyawp ai, ndai lachyawp hte dadik dik nga na galaw dat ai hte gaw, mungdan hpe pyi gaw i, yawng gara hku rai na, lu dawdan ya lam re, authority jaw sai, rai na hpa baw rai ta, nang kaw naw nga gaw, hpa baw naw rai, lagaw kaw e hkyep din din ya ai da, yaw, gade ram ahkyak ai rai, ndai lam ni mahkra hpe galaw da na kawn tawn da ai ngu ai, dumsu kasha hpe e sat rai na e, pyaw ga, ngu, gade ram kabung ai, shi hkrai n dang pyaw majaw, kawa le, yawng hte hpe e kabu shangun ai lam, ndai galaw ra ai, ndai hku galaw rai majaw gaw, anhte tsawra ai, anhte hpe hpan da ai Karai Kasang mung, nang ngai yawng hte hpe dai hku la taw nga ai. Nye kasha galoi mi nhtang wa na kun, ngu na she i, galoi mung dai hku rai na, chyan yu taw nga na nga. Shi pyi garai n du shi yang, htaw tsan tsan kaw na, kadai wa hpe mu rai, kasha wa hpe mu da. Shaloi kasha wa hpe mu ai ngu gaw, sumsing Karai Kasang gaw anhte hpe mung, ya ndai wa, magam ma naw gaw myit malai lu nu ai, ya wa ra ai ngu hpe i mu taw rai. Shinggyim kawa gaw n mu ai rai tim pyi gaw, hpa baw rai ta? Sumsing kawa gaw mu taw rai majaw gaw, hkap tau la ai shi lit galaw ai. Ngai kawa langai mi re, rai timung, nye kasha galoi wa na ngu hpe ngai n chye gaw, i rai? Ga shadawn shara ra de hkawm ai, n chye ai. Rai timung, sumsing Karai Kasang gaw yawng hpe mu ai Karai Kasang chye ai, dai majaw hkap tau hkalum la ai. Ndai zawn re Karai Kasang, anhte kawa lu ga ai. Dai kawa hpang de anhte nhtang wa na gaw, Karai Kasang e, gara hku hpyi ta nga ndai, Yeremia wa i, myihtoi Yeremia kyu ai hpyi gaw gara hku ta? Yehowa e, anhte hpe nang hpang de kayin shangun mi, shing rai, anhte nhtang wa na ga ai. Dai ni na ga baw gaw hpa baw ta? Yehowa e, anhte hpe nang hpang de kayin shangun mi. Kayin lu na Chyoi pra Wenyi shi shadut na ra. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw hpa baw, ndai Yeremia gaw gara hku tsun a ta nga, shinggyim masha maga gaw tsap na she, Karai Kasang e, masha pyi gaw, ga n madat sai nga jang gaw, shingdu kayin kau n rai i, n shaga mat wa. Dai majaw gaw, gade jahtau timung, na timung, n na zawn zawn i galaw rai. Shinggyim masha pyi dagu chye galaw gaw, Karai Kasang gaw n na gaw n rai na re. Rai timung, hpa baw rai ta? N chye mung n rai. Rai timung, ga n madat jang gaw, shingdu kayin ai mai byin ai la. Rai jang, gara hku na, gara hku galaw na rai? Anhte hpang de kayin ya mi da, ndai gaw, Yehowa e, anhte hpe nang hpang de kayin shangun mi. Dai majaw, anhte mung htaw n re maga de sa taw nga kaw na, hpa baw i, shi a sharawng awng hku kayin wa na, ahkang jaw mi ngu na, yawng hpe dang ai Karai Kasang kaw e akyu hpyi lam re. Dai mungga hte maren anhte akyu hpyi rai nna, tinang a asak hkrung lam tinang myit yu rai nna e, Yehowa Karai Kasang a shaman chyeju grau nna hkam la lu u ga, myit mada let, dai ni na mungga kaw lakap nna tinang asak hkrung lam hpe bai ginhtang myit yu rai nna, asak hkrung sa wa ga. Yehowa Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi ga, rau jawm hti yu ga. Yehowa e, anhte hpe nang hpang de kayin shangun mi, kalang naw. Yehowa e, anhte hpe nang hpang de kayin shangun mi, kalang naw. Yehowa e, anhte hpe nang hpang de kayin shangun mi. Mungga madat hkam la ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law.